A ver, en este baile, el cocodrilo camina hacia adelante, el elefante camina hacia atrás, el pollito camina hacia un costado y yo en bicicleta voy para el otro lado. Muy bien, vamos a bailar con Kika. El cocodrilo Dante camina hacia adelante, el elefante atrás camina hacia atrás, el pingüino Lalo camina hacia el costado y yo en mi bicicleta voy para el otro lado. ¡Súper! El cocodrilo Dante camina hacia adelante, el elefante atrás camina hacia atrás, el pingüino Lalo camina hacia el costado y yo en mi bicicleta. Excelente, vamos a escuchar. Y ahora lo vamos a hacer saltando los pies. El cocodrilo Dante camina hacia adelante, el elefante atrás camina hacia atrás, el pingüino Lalo camina hacia el costado y yo en mi bicicleta voy para el ¡Súper bien! Vamos a hacer agachaditos. El cocodrilo Dante camina hacia adelante, el elefante atrás camina hacia atrás, el pingüino Lalo camina hacia el costado y yo en mi bicicleta voy para el otro lado. ¡Súper! ¡Qué bien! Está moviendo mucho el cuerpito. El cocodrilo Dante camina hacia adelante, el elefante atrás camina hacia atrás, el pingüino Lalo camina hacia el costado y yo en mi bicicleta voy para el otro lado. Y ahora escuchamos los pies. El cocodrilo Dante camina hacia adelante, el elefante atrás camina hacia atrás, el pingüino Lalo camina hacia el costado y yo en mi bicicleta voy para el Eso es, muy bien, hagámoslo muy bien. los movimientos muy exagerados. Muy grandes. El cocodrilo Dante camina hacia adelante, el elefante atrás camina hacia Eso es, grande, grande movimiento. camina hacia el costado y yo en mi bicicleta voy para el ¡Súper bien! ¡Lo estamos haciendo muy bien! Dante camina hacia adelante, el elefante atrás camina